The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tangkhawng nihnih zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kumthar zan ah sac ralkap jet fighter nih Thantlang le Vuichip camp ah bomb a thlak. Hramhram uknak a hrambongh dingin ṭangṭi phu MNDAA, TNLA le AA nih an thanh. Sac ralkap nih Mandalay ah phungki pa le mino 15 tluk an tlaih hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm ka si. Kumthar zan ah sac ralkap jet fighter nih Thantlang le Vuichip camp ah bomb a thlak. Chin ramkulh Thantlang khua le Vuichip camp ah 2023 January nikhat zan ah sac ralkap jet fighter nih bomb a thlak tiah theih a si. Kumthar ni 2023 January nikhat zan suimilam 10 le 11 kar ah sac ralkap jet fighter nih Thantlang khua le Vuichip camp ah bomb a thlak i Vuichip camp cu a nganh tiah tualchung mi hna sinin theih a si. January nikhat zan suimilam 9 in 10 kar zongah Hakha 266 Battalion um sac ralkap nih Thantlang lei hoih in hriamngan voi tam ngai an kah tiah theih a si. Hramhram uknak a hram bongh dingin ṭangṭi phu MNDAA, TNLA le AA nih an thanh. Ralhrang uknak a hram bongh dingin kan doh lai tiah ṭangṭi phu MNDAA, TNLA le AA nih 2023 January nikhat ah cathanh an chuah. Myanmar rammi hna nih kumthar cu sunglawi ngai in don an duh ko nain sac nih nawlngeihnak an lak i inn le lo an khanghpiak hna caah anmah le an himnak hmun ah ralhrial in an zaam hna caah kumthar zong an hmang kho lo tiah MNDAA, TNLA le AA nih 2023 January nikhat ah cathanh an chuah. Sac nih nawlngeihnak a laknak in kum hnih a tling deng cang. Hramhram uknak a dotu mizapi nih anmah le an si khawh tawk in hriamnam sac ralkap an doh hna. Cun atu lio Myanmar ramchung buainak ruangah ralhrial in a zaammi hna an intuarnak vialte hi MNDAA, TNLA le AA zong nih kan intuarpi kan i ngaihchiatpi ve hna tiah an langhter. Ramchung ral teinak ding caah mizapi le PDF hriamtlai hna i bawm in rianṭuanṭi a biapit tuknak kong cu ṭangṭi phu thum nih an langhter. Lungrualnak le i funtomnak he raltuk lawnglawng ah hramhram uknak kan tei khawh lai caah kumthar ni thawk in fak deuh in raltuk cang dingah ṭangṭi phu thum nih cathanh an chuah. KIO, KIA chairman zong nih kumthar ni ah biachimnak a ngeih i tualchung mi a thattu sac ralkap nih Thimnak tuah an timhmi hi anmah nih nawlngeihnak kum saupi ngeih an duh caah an duhnak a si caah Myanmar ram innpa hna nih mizapi le hriamtlai vialte bawmhchanh kan herh tiah a chim. Jesuh ah umhmun a khuarmi sac ralkap kah an ton caah pali an thi. Sac ralkap nih tualchung mi pahnih an thah hna. Magua ramṭhen Jesuh khua number pakhat sang ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu kan va kah hna caah sac ralkap pali an thi tiah Vientiane Black Tiger MBT in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. January nikhat zinglei suimilam pakhat hrawngah sac ralkap nih umhmun an khuarnak Jesuh khua number pakhat sang Katcaw sianginn cu PDF nih an va kah caah sac ralkap pali an thi i hliamhma a pumi an tam ngai tiah theih a si. Sac ralkap a thimi le aa hliammi an um caah Jesuh khuachung um sac ralkap nih hriamngan le hriamhme duh paoh in an kah caah tualchung mi nu pahnih an nunnak a liam pinah pa pakhat hliamhma fak ngai a pu tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Minciam Black Tiger MBT, Urban Underground Revolution Force UURF YSO, Black Wolf PDF MDY, Quadrong nih Mincian 35, Vom D Front Warrior le ṭangṭi phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Mincian peng ah Pyusawṭhi phortu motor bomb puahhnawh a ton caah pali an thi. Mandalay ramṭhen Mincian peng ah Pyusawṭhi citmi motor cu bomb puahhnawh a tong i Pyusawṭhi pali an thi tiah Sui Chianta Guerrilla Mincian sinin theih a si. December ni 31 zinglei suimilam 6 le minute 20 hrawng ah Cohkan khua Pyusawṭhi hruaitu Hlah Mu hruainak in Mincian lei ah motor in an kal lio ah lamhruang in bomb puahhnawh an ton caah Pyusawṭhi pali an thi tiah theih a si. Cu pinah Mandalay ramṭhen Mattaya peng Tungsepe khua umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu hriamngan in kan kah hna tiah Unicorn Unicorn Guerrilla nih an langhter. December ni 31 zan suimilam 7 ah. sac ralkap 50 hrawng umhmun a khuarmi cu kumthar zan donnak ah tiin drone in bomb lungkhat le hriamngan zunkuai in an kah hna i sac ralkap a thimi le aa hliammi an um le um lo hngalh a si lo tiah theih a si. Cu kahdohnak ah ADRF, Kawngkin PDF, Unicorn Guerrilla, Sky Hero Man le Peacock Warrior Force, Dong PDF le Mataya peng ṭangṭi phu hna i bawm in an kah hna. Ṭangṭi PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah theih a si. Paoh peng ah sac ralkap le Pyusawṭhi sakhan kah an tong i Pyusawṭhi pahnih an thi, paruk hliamhma an pu. Magway ramṭhen paoh peng ah sac ralkap le Pyusawṭhi sakhan kah an ton caah Pyusawṭhi pahnih an thi i paruk hliamhma an pu tiah Myaung PDF hruaitu La Cia nih a chim. December ni 31 zanlei suimilam pakhat hrawng ah Paoh peng Kuhkutsu khua Pyusawṭhi sakhan cu hriamngan le hriamhme he PDF nih an kah hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak suimilam pakhat chung hrawng a rau i bawmtu sac ralkap pawl cu Yepia palek sakhan in an rat caah hnu kan kir tiah Myai Pahkahphah hruaitu La Chia nih a chim. Cu kahdohnak ah Myai Pahkahphah Battalion pakhat, Company 1 le 4, Battalion 703, Storm PDF, Bilu Guerrilla, Aung Ci nih a hruaimi RDF, MRDF le Bamachi Guerrilla phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Paoh peng ah rallam a sialmi sac ralkap nih khuate an khangh pinah December ni 31 in Paoh peng Sule Kung khua um kum 35 tluk pa pakhat zong sac ralkap nih an rak thah tiah thawng kan theih. Sac ralkap nih Mandalay ah phungki pa le mino 15 tluk an tlaih hna. Mandalay ah 2023 January nikhat zanlei ah Mandalay Young Force MYF le Watlet PDF chungtel 16 cu hriamthil he kan tlaih hna tiah sac nih cathanh an chuah. Tlaih a tongmi 16 chungah Mandalay khua Aungmeta San peng siang pakhat ah a ummi phungki pa zong sac ralkap nih an tlaih. Phungki pa dah ti lo cu kum 16 in kum 20 tluk lawngte an si. Kum 18 tang nu pahnih zong an i tel tiah theih a si. Kumthar ni zanlei ah MYF mino pahnih cu Chianmetasi peng Awngtaya sang ah kan tlaih hna i cu hnu ah a dang mino 14 zong kan tlaih chap hna tiah sac nih an langhter. Mino pawl cu hriamthil he kan tlaih hna i kumthar thla chungah bomb puah dingin timhlamhnak a ngeimi an si tiah sac nih sual an phawt hna. Ye peng ah sac kahdoh an tong i pasarih an thi. Mon ramkulh Ye peng ah sac ralkap Mytel Tower tung hrawhpiak an ton caah chekhlat dingin a kalmi sac ralkap hna cu Ye-Belu phu nih kan kahdoh hna caah sac ralkap pasarih an thi tiah Ye-Belu phu hruaitu nih a chim. January nihnih zinglei suimilam 8 ah Ye-Belu phu nih Mytel Tower tung cu bomb puahhnawh in an hrawh. Mytel Tower tung hrawhnak chekhlat dingin a kalmi sac ralkap thazaang 50 hrawng cu Ye-Belu phu nih kan kahdoh hna caah sac ralkap pasarih an thi tiah a chim. Nihin zinglei suimilam 8 hrawng ah Mytel Tower tung kan hrawh hmasa. Cu hnu ah sac ralkap hna cu chekhlatnak tuah dingin thazaang 50 hrawng nih hmunhma an lak ah kan kahdoh hna caah ralkap pasarih an thi. Thi le hliamtuar um loin hnu kan tolh kho tiah Ye-Belu phu hruaitu nih a chim. Mon ramkulh Ye peng chungah Ye-Belu phu hna nih sac ralkap le an hmanrua hna cu an fimtawl lengmang hna tiah theih a si. Wan Ye peng kahdohnak ah tualchung hriamtlai phu lei in paruk an nunnak a liam. 2023 January nikhat ah sac ralkap le KNLA, PDF phu fonh hna cu Karen ramkulh Wan Ye peng chungah fak ngai in an i kap i cu kahdohnak ah cun tualchung hriamtlai phu lei in minung paruk an nunnak a liam tiah theih a si. KNU Brigade paruk hmunhma Dupalaya pengkomh Wan Ye peng Ṭawngsung khua ah January nikhat ah kahdohnak a chuak i nihin January nihnih zongah kahdohnak a chuak ṭhan tiah tualchung hriamtlai phu fonh lei nih an chim. Nizan le nihin tiin nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap nih hriamngan a hleihluat tuk in an hman lengah vanlei in voi sarihnak tlawm lo an kan kah tiah Lion Battalion Commando nih cathanh an chuah. Nihnih chung kaphnih kar kahdohnak ah Lion Battalion Commando in ralkap Saw Bung Aung tel in tualchung hriamtlai phu fonh ralkap paruk an nunnak a liam. Hliamhma tuarmi zong an um tiah Lion Battalion Commando LBC nih cun an thanh. Tuzaan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe rak kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.